Bayap song ang norok ni takuk entrio te porma. Tinang norok no je motivation no sanani nayo. Abo tabuk ni jorani borok rok ni bagai belai nangkuk mani kaisa topik. Mobile phone eba smartphone use khlaimani borok ni life no bahai ke teruk derari uitong. Abo ni side effect tamo. Abo hai no side effect rok no tei ang norok no sawi khnarnai. Norok khnawi tong di poila ni simi paithak jora. O 21st century wo technology asake advance engka je o technology chini kutuk samung rok no belai no klaisasa te dakti khlainani chubawi tongo. Tabukni jora wo je jeng chini mokolo kotor development nugui tongmani aboni main reason engka technology. Chini daily life o jengno asake chubawi tongka o technology. Romdi nini yago tongmani mobile phone. Mobile phone jengno kwbangma kutuk samung rok no klaisati dakti khlainani chubawi no tongo. Phiaba nang waisase wansugui de man o mobile babaisa phasing tei chini problem rok no solve khlai tongo. Abo haino tai babaisa phasing tei chini life no kirima singsake derari weibo tongo hinai. Soino smartphone chini problem rok no solve khlai mano. Chini chajakmani borok bai connect khlai mano. Kwbangma mobile ni apps rok chini samung rok no klaisa tei dakti ke chubawi mano. Internet jengno kwbangma no knowledge riwi mano. Phiaba limit narake mobile no use khlainani nango. Mobile no nongni ni helpful servant hine wansugui nakhanke nini bagai kaham. Phiaba nong mobile no nini boss ni snamui nakhanke nini bagai belai no kirima singsa. Phaidi tabo sai manlai sinai mobile phone eba smartphone use khlaimani tamo side effect rok tong. Number 1 eye vision problem. Mobile no limit nargiawai jora kolok nai khanke eba use khlai khanke teruk nini mokol ni power damage ngnai. Tabuk ni jora wo kwbangkuk borok no mobile ni addiction ngui thangka. Aboni bagai nangkukmani samung ngya tei phano notification check khlaimani Facebook thungmani WhatsApp status naimani tei rimani kebo bai jora kolok chatting khlailaimani abo hairogo addiction. Phiaba mobile screen ni power eba light nini mokol ni retina no teruk damage khlai tongo. Mokolo cataract munggai bemar ngui thango. Aboni bagai no mokol yogui tei mukti phaiye jora kolok mobile use khlaimani hamia. Tei andra gundra jaga roko mobile use khlaimani jaya. Number 2 tumungno nong mobile no limit nargui naya ke nini mokol bising tei nini besakni thei rokbo ranai thangnai. Hayake nong blood cancer bo ngui mano. Nini besakni thei ran khan ke nong sak kebel ngui thangnai. Samung khlainani seler mung phainai. Nini chehra eba sakduk rokbo glowing ngya sitra ngui thangnai. Jefro nini lok agini slai jagi thango tai nong agini slai samung khlainani rok seler ngui thango. Afro no nong bujiwi nadi mobile effect khlai tongkha nini sago hinai. Number 3 ear problem. Nong je mobile ro rajapung rok khnamani video naikhanke o sound khnamani eba jeng kebo bai phone kok salaimani sound abo je jeng khnawi tongmani natural sound bai belai no different. Mobile ni bising tei je sound chini khunjuo haphayo abo chini khunjo no effect khlayo. Teruk chini khunjo khnamani rok less ngui thango. O sound ni effect nini khunjo simiya nini brain no bo effect khlayo. Aboni bagai no jeng bokhorok rok bo sao tei bokhorok rok bo mihimbu. Number 4 memory loss. Chini brain no pora rok muito naraknani eba jesono phano muito naraknani loss khlayo tei dakte no pogui thango. Abongkha jeng mobile lo addiction ngmani bising tei chini memory no loss khlayo. Nong mobile thungmani eba game rok thungmani expert ngui mano. Phiaba nini mindless ngui thangnai nong buskom rok ngui thangnai. Aboni bagai no samung nangya tei jora kolok mobile use khlaimani jaya. Number 5 pin. Jora kolok mobile no naisigi tongmani eba mobile use khlaimani chini bangra tei jora rok no sakro bruwo. Besak rok bo sao samung karak rok bo khlai manya ngo. Number 6 brain cancer. Jebrphano thuna sikang mobile no bokhorok bai hakchal berawui tonidi tamni hinba mobile rok no khorok pango berawui thumani chini brain no cancer bo ngui mano. Okok ngkha kubui kwbangma research ni bisingtwi no sawi manchakha je mobile ni 4G tei 5G tower abo borok no kirima singsake effect khlai tongkha. Aboni bagai no mobile rok no khorok pango nawi ta thudi.
bayap song abo hai kirima singsa dera mungrok no karibo taibo hamya dera mungrok mobile phone use khlaimani bising tei ongoi tongo aboni bagui no mobile phone no limit nargoi tei nangmani samungo simino use khlainani nango important eba khe urgent samung ya tei jora kolok mobile phone use khlaimani abo chaya abo hai ki use ta khlaidi hake bayap song norok botini simi mobile phone wo addiction ongma rok no terek hamnani chaitokdi hake norok tini no o video no tumung no sajagui tongkhangke norok ni bayap rok ni thanio bo share khlai rodi te bahai ingja kha abo norok comment khlai sadi je ani channel katal faina rok norok ani channel no bo subscribe khlaina di beskango norok tebo motivation te story video rok no mannai norok jotono kaham kereng no tongdi hambai।